E 42 ngā kapa ka tū ki runga i te papa whakatū waewae, tērā kei muri mai i ahau i tēnei wā. Nā, neke atu i te 150 ngā uri o Tūhourangi i tae mai i Te Whakarewarewa, i wehe mai i Te Whakarewarewa i Rotorua i te ata tonu nei kia tae mai ki Tūranganui-ā-Kiwa. Nā, i riro ia i te kapa o Tūhourangi Ngāti Wāhiao rāua ko Te Mātārae i Ōrehu i te tūranga tuawhā i tērā atu o ngā whakataetae o te motu, ā, e rua tau ki muri nei. Nā, kei a Heta Gardiner ngā whakamārama. He whakatau i te ihi, he whakahihiko i te wairua i mua i tētahi haerenga roa. I runga i ngā matapae huarere ai kī rātou ka haramai he He huripari, ā, ki ōku nei whakaaro ko ngā tira kapa o te motu, ko mātou ngā huripari ka tae atu ki Tūranganui-ā-Kiwa. E hia kē ngā marama te kapa e whakatika ana mō tēnei wā, ko ngā kaihaka me ō rātou kaitautoko. Ahakoa te āmaimai, e rere tonu ana te harikoa. I tēnei wā e kakapa ana te manawa, ā, kua tino riri mātou ki te tū, Ā, kāre anō nā pūrerehua kia rere. Āpōpō, ka, ka puta mai, ka puta mai, e kōrerotia nei ahau, te ihi, te wehi, te mataku o tō mātou rōpū a Tūhourangi Ngāti Wāhia. E rima ngā kapa e haere ana ki Te Matatini hei kanohi mō Te Arawa. Ko te nuinga o rātou, ka tū a Te Rāhoroi. E hia ngā tau mātou i roto i tēnei take whakahirahira a tae ki Te Matatini. Nō reira ka tika rā kia kaha mātou, te maha o mātou ki te haere ki te tautoko i a rātou. Neke atu i te 100 tau a Tūhourangi e whakakanohi ana i tō rātou rohe. Kua tae rātou ki te ikeiketanga mō te whakataetae ā-motu, engari kāore anō kia tae ki te taumata whakaihuwaka. Mā wai rā e mōhio ko wai ka hua ko woi ka tohu nē? Mā ngā kaiwhakawā tērā e whakamārama mai ki a mātou katoa. Hei te Rāhoroi tātou kite ai i ngā hua. Heta Gardner, Te Karere.